mvuhˇ miˬ laˇ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co jaˇ chehˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ online bon maˍ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, online hk'oˆ hpaw na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12, kaˉ naˆ ehˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ nyi oˉ k'oˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve ခေါင်းစဉ် lehˬ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ k'oˆ ve ခေါင်းစဉ် te ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ cawˬ ve hk'e, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ shiˍ leh liꞈ bvuhꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, AD 57 pawˆ keu htaˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ chi a shu ve awˬ lawn, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1, kaˉ naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ tawˆ la leh, nawˬ hui geh ngaˬ g'a gaˬ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo ca guiˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu teh taˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3, kaˉ naˆ 21 awˬ hk'aw, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw cawˬ ve hk'e leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ Pawˇluꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve hpawˇ k'ai chehˇ laˇ, daꞈ ve hpawˇ k'ai chehˇ laˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui k'ai chehˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve htaꞈ Pawˇluꞈ g'a shiˍ leh bvuhꞈ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ g'aˇ shu mvuhˇ miˬ geh k'ai leh, shu mvuhˇ miˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo oˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ leh saˍ laꞈ na piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aiˉ daꞈ ve, haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shu law maˇ shuˍ-oˬ. Hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ te leh daꞈ ve chehˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Neˇ haiˬ kanˉ te kuiˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te saˍ laꞈ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haiˬ jaˇ. Nawˬ ve ceˇ cawˬ hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ oˇ teˇ peˆ hk'aw k'awꞈ k'ai leh, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le k'awꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Mawˇ chehˇ ve shu mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te na piˇ le. Hpaˇ-oˬ, nawˬ ve ceˇ cawˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ, hpehꞈ chehˇ-aw mehˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hpehꞈ chehˇ-aw mehˍ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ chehˇ-aw. Puiˉ hpehꞈ ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ hk'a te chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ-a, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ-a, nawˬ ve ceˇ cawˬ leh hk'a shuˍ shuˍ yoˬ lawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai chehˇ le. Hk'aˬ hk'e nyi mawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ k'ai chehˇ le. Hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkanˍ caˇ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e na g'a chehˇ le. Hk'e k'o a sheh, chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, saˍ laꞈ oˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ kuiˬ, ngaˬ hui shiˍ kuiˬ chi, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve chi, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ. Hk'e k'o maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, အကောင်းမြင်ဝါဒ, အဆိုးမြင်ဝါဒ ve cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkehˉ teˇ hkehˉ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hkoˇ cawˬ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve hpawˇ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve mawˬ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, iˉ shiˍ g'uiˬ chi teˇ hkoˇ hkoˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, iˉ shiˍ g'uiˬ chi teˇ hkoˇ hkoˇ yawˇ k'ai-o ve lawˬ k'oˆ leh nyi mawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ iˉ shiˍ g'uiˬ chi teˇ hkoˇ ceh cawˬ ve chaw, nyi mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh, teˇ hkoˇ yawˆ k'ai ve, yawˇ k'ai ve, a shu hk'awˇ dawˬ leh, a shu hk'awˇ dawˬ leh naˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ ca ve, maˇ daꞈ ve ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa awˬ e haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, awˬ pa awˬ e ngaˬ htaꞈ dawˆ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ leuˉ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve. Chi hk'e ve chi a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw chi awˬ hk'e le a ma le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw a ma cawˬ le k'oˆ k'o, nyi ma gawˬ lehˬ te leh chehˇ puiˉ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yonˍ g'a ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ, daꞈ ve hpawˇ nyi mawˬ hk'aˇ ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve hpawˇ nyi mawˬ puiˉ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve, lawˇ hpaˇ uiˍ ve, shu htaꞈ taˍ nehˬ puiˉ ve, nyi ma chaꞈ chiˆ ve, shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ hk'awˇ deˇ ve chaw, shu htaꞈ hk'aiˉ ve chaw, shu htaꞈ deˇ ve chaw, shu htaꞈ caˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw, shoꞈ shaꞈ tuˬ te puiˉ ve chaw leh, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw, chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve hpawˇ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ? Daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shoꞈ shaˍ peuꞈ taˍ ve, maꞈ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˇ ve, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ la ve, bvuhꞈ ve puiˉ leh awˬ yeꞈ keu puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ha kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve, maꞈ hpehꞈ leh naˬ beuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve, miˬ hiˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ peˬ pa ve htaꞈ pa taw leh, te caˇ hk'a caˇ meuˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve hpawˇ dawˇ nyi leh, maˇ daꞈ ve hpawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ peuˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma pa taw leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shu htaꞈ tiˉ pehˍ ve chaw teˇ hpaˍ lo a hkaw-anˬ piˇ chehˇ le naˍ. Aˬ ma te leh G'uiˬsha meh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e ceh ceh te leh nyi-a chehˇ le naˍ. G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ-oˬ le naˍ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ baˬ laˇ-oˬ ve le naˍ. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te leh miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve le naˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve co-e ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi cawˬ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ, g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ cawˬ htawˇ, teˇ ceuˬ le le g'a shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi k'oˆ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve, chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve, maꞈ hk'eu teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ te chehˇ ve, laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ma te leh, G'uiˬsha chi meh a hkaw-anˬ piˇ taˍ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ biˇ-e kanˇ paˆ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ chehˇ-oˬ ve le k'oˆ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ pfuhˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ hk'aw, chi hk'e le teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ keu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le naˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ ca chehˇ le naˍ. Yaꞈ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ chehˇ le naˍ k'oˆ ve, yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ te sheˍ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te taˍ le k'oˆ k'o, Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ a ciˉ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Luˍsiˍfaˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma te hpanˍ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh, yawˇ paˇ lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te shehˍ hpaˇ tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ te hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Luˍsiˍfaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh hk'e le lawˇ hpaˇ uiˍ la ve G'uiˬsha hk'e hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ caˇ la ve. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, Luˍsiˍfaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chi g'aꞈ ce a laˇ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, peuˬ tawˆ htaꞈ shuˍ ve Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma lo ce la taˍ peuˬ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ lehˬ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ chehˇ ve htawˇ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Luˍsiˍfaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi le, tuꞈ ve hkanˍ ve, maꞈ hpehꞈ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha te-a ve maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ te hpanˍ. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ kaꞈ, maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, Luˍsiˍfaˍ chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha chi maˇ te hpanˍ taˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ te hpanˍ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ htaꞈ ceh tiˉ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon Luˍsiˍfaˍ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ gaˬ le, Luˍsiˍfaˍ chi canˇ paˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo gaˬ la taˍ peuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˇ leuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ Eˇvaˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh te hpanˍ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ hpehꞈ ve Aˍdanˍ Eˇvaˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ k'aw chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a pfuhˇ chehˇ ve, g'a k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ biˇ lawꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi ve maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ chehˇ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 13 kaˉ naˆ 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ chi htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ k'awˍ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'euꞈ baˬ tuˬ, nawˬ nyi ma cawˇ laˇ tehꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ca cehˬ leh venˇ k'awˍ teˇ geh uiˍ la ve tawˇ paˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ hui chi hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, taˇ g'awˬ baˬ sheˍ. G'awˬ baˬ k'o ca cehˬ kaꞈ naˍ-e laˇ, luˬ-e laˇ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca g'euꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇ k'awˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ baˬ leh, ca htaꞈ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ leh g'euꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, noꞈ naˆ hoꞈ, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui taˇ leuˬ. Hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui a sheh htaˇ, na nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo a maˇ te leh haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi kanˇ paˆ cawˬ k'o, a maˇ te leh chi hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve leh k'oˆ ve, a hpeꞈ htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui England mvuhˇmiˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, journalist kaꞈ hpehꞈ ve, Robinson Crusoe k'oˆ ve, yawˇ yaˇ awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ, awˬ taꞈ pehˇ Freddy k'oˆ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ tawˇ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha meh chi taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, Saˍtanˍ htaꞈ a ma te leh maˇ g'aˇ ve le, maˇ te luˬ piˇ ve le tehꞈ, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Robinson Crusoe chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ, neˇ haiˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ maˇ k'awꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, na nyi hkawˇ nawˬ k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. A ma pa taw leh kanˇ paˆ cawˬ k'o, G'uiˬsha chi Saˍtanˍ htaꞈ maˇ te luˬ piˇ ve le tehꞈ nawˬ na nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shiˍ tuˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ hk'e le, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui te chehˇ ve. Chi htaꞈ G'uiˬsha chi a ma te leh ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve chi, nawˬ dawˇ nyi jaw laˇ tehꞈ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ chehˇ ve, yaw chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ ma te leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ ciˍ yanˍ laˇ sheˍ ve le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi nyi ma k'ehˬ jaˇ. G'uiˬsha chi Luˍsiˍfaˍ kaꞈ yawˇ maˇ daꞈ ve chaw, maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ lonˉ kaꞈ yawˇ maˇ ciˍ yanˍ ve k'oˆ ve chaw, Luˍsiˍfaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi maˇ daꞈ ve htaꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ tanˬ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ tanˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1813 hk'awꞈ July ha pa 13 nyi htaˇ, ngaˬ hui venˇ yaˍ goˍ lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ hk'awꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2013 te leh 2023 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ tanˬ ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ chi ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve 210 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 210 hk'awꞈ gaˬ htawˇ, yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ tanˬ ve awˬ lawn chi, yaꞈ nyi mvuhˇ leh miˬ leh leh miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve sha tanˇ hk'e hpehꞈ leh, shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh yawˇ chi hk'e te taw, yawˇ ve awˬ lawn chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ shaˉ hawˇ ve hk'e le te leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ htaˇ boˇ dawˬ hpehꞈ yaˇ le, ပဒုံမင်း tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ma ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, ma ve uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ. Nyi ma nyiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haiˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te, maˇ te hk'awꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ te hk'awꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, suhˍ hk'awꞈ gaˬ ve, 1819 htaˇ, yawˇ Maoˍ nawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve, shi uˉ tcuhˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ yawˇ g'a te piˇ taˍ ve, chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ yawˇ Iˉwaˆ lo k'awꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ baˆ jiˇ dawˬ k'oˆ ve, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Iˉwaˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nanˇ dawˬ ca k'awꞈ htaiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉwaˆ lo k'ai leh yawˇ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ lo kanˉ g'a ca te ve htaꞈ ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ ma te le, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, ma ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ paˇ meuꞈ daꞈ ve kanˉ te ve, hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ te ve taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ maˇ liꞈ teˇ hpaˍ te hk'a dehꞈ henˇ yuˬ taˍ ve, maˇ liꞈ ceh mehˆ paˍ liˇ kaꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui laˇ maˇ liꞈ chi hk'a dehꞈ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ taˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve, teˇ hinˉ ngaˬ hui Iˉwaˆ htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ chehˇ taˍ ve, awˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, 1824 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu miˇ hpiˇ yaꞈ chi awˬ hk'e leh, Yangon lo te ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ tanˬ kaꞈ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'e leh shu mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ co htawꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ 19 ha pa g'a chehˇ taˍ leh, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a te taˍ ve, g'a hpfuhˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ chi hk'e ceh haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ leh meuˇ maˇ shuˉ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve, Liꞈ hpu piˍ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve, hk'e k'o Liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve awˬ hk'oˆ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a k'awehꞈ ve kaꞈ suh ve, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, Chi hk'e ve nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ chi maˇ hpehˇ k'ai k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ ma leh, Kaˇ laˇ hpu leh ma ve Aˍbiˇdaˍ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ yawˇ te tawˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chiˇ baˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve, ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maw tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a peuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ venˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a biˇ cawˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na e ve, k'o yawˇ maˇ daꞈ ve, yaꞈ k'aw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve, chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve g'a kaˇ ve, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e le liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ hui g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ law k'o, daꞈ kehˬ ve, awˬ g'euˆ ba ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ, ga piˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve chi Hpiˇbeˍ k'oˆ ve ga piˇ shehˍ ma le, te chehˇ ve chaw Hpiˇbeˍ htaꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ piˇ leh, Roˉmaꞈ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw htaꞈ ca yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, Hpiˇbeˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ taˍ veuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ca te shuˍ shaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ hkui piˇ, naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te-oˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ caˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ piˇ, na g'a piˇ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Pawˇluꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la ve, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, chi ve awˬ ma pa taw leh le, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo biˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ ehˉ 9 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ shuiˉ gaˇ ve yoˬ. Shu awˬ haiˬ te laˇ ve htawˇ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve htawˇ, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ, chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, yaˇ k'aweh hk'e le te leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ geh teˇ geh nawˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ caˇ ve k'awꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ ve leh haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ ve k'awꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh hk'aˬ hk'e te ponˬ tawˆ-e g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ geh lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le nawˬ geh lo piˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw ve awˬ hk'aw lo awˬ bon caˇ ve k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.